Cuairt ar an bhfiaclóir. Bhí tinneas fiacaile ar Lucy bhocht. Chuaigh Mamaí in éineacht léi go dtí an fiaclóir. Suigh suas ar an gcathaoir mhór seo, arsa an fiaclóir le Lucy. Maith an cailín! arsa Mamaí. Ní ghortóidh an fiaclóir thú in aon chor. Níor ghortaigh mise aon duine riamh. arsa an fiaclóir. Oscail do bhéal anois, a stór, agus coinnigh siar do cheann. Chuir an fiaclóir scáthán beag isteach i mbéal Lucy. Chonaic sé an fhiacail thinn. Tá drochfhiacail amháin agat, ar seisean. Ach tá leigheas agamsa duit. Ansin thug sé 2 instealladh do Lucy. Tar éis tamaill, tharraing sé amach an fhiacail go deas mall. Anois, ar ghortaigh sé sin thú? ar seisean. Níor ghortaigh. arsa Lucy. Ní bheidh aon eagla orm dul go dtí an fiaclóir arís.